Como ta queda normal para na Zamboangueños el tráfico que ta enfrenta todo el día na mga kalye, cada vez guinda na mga intersections y na mismo centro del pueblo. Pero mas ta queda mas grande dolor de cabeza ahora del residentes del pueblo. Amo el aumento problema ta causa mga kuliglig que masking claro ilegal. Ta puede siyempre nota, ta kore hindi lang na mga barangay, sino hasta na centro del pueblo. Este también el grande problema ta enfrenta el Philippine National Police na Police Station 6 na Tetuan. Este por causa, mayoría del mga kuliglig estaba na di ila AOR como na barangay de Talon-Talon, Mampang y Arena Blanco. Eh, sa yung mga kuliglig, ta pwede kita consider ako ni si kulurum. Kay no ay si franchise, no pwede si man franchise, dali ka franchise kanila, kay hindi si tricycle. Attach sa bike ka bicycle tricycle el dila body. Ta finaliza ahora el PNP con un mecanismo para regula con el corrida de estos mga kuliglig, pero ta prepara también sila para hacer un grande operación contra con estos. Hindi lang 1,000 kasi istaba si Mampang, talon-talon and tubungan. Sino kita City Ordinance ko na siya, akal tabla hila City Ordinance 1313. 7 kilometer radius sa they are not allowed to entry or man pasahero ali. Estos mga kuliglig amo el jutay motorsiklo kita pone sidecar del pedicab para pwede leba mas manada pasahero kita kumpiti hasta ng mga lehitimo tricycle na syudad este tiempo. El presensya asigun del kuliglig un razón para afectar la vida del mga lehitimo tricycle driver y jeep na syudad de Zamboanga este tiempo. Este problema hindi pa entraw el presensya del mga abal-abal que rampante takore na sentro del pueblo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.